Dyma unwaith eto yn eich cyfarch chi yn y modd hwn. Dyw bethau ddim yn edrych yn obeithiol iawn ar hyn o bryd bod e'n mynd i wella ac mae'n edrych yn go debyg mai fel hyn fydd hi nawr weddill y flwyddyn ac mae'n bosib y bydd na glo yn dod unwaith yn rhagor pan na fyddwn ni'n gallu symud. Y sôn yw am glo byr o ryw bythefnos dair ac gobeithio bydd hynny yn atal ymlediad y feirws yma. Wel, dyna'r gobeith beth bynnag. Felly, fe fydd hyn yn digwydd yn weddol gyson yn awr am y misoedd nesaf yn ogystal. Ymhlith y gros mae Emyr Owens wedi colli ei fam yng Nghyfraith. Huw a Dafydd wedi colli ei myngu ac yn un cydymdeimlo'n ddwys iawn â nhw a'r teulu i gyd yn ei galar ac yn ei hireth. Chi wedi sylwi wrth ddarllen hanes Iesu ac wrth ddarllen y Beibl ar ei hyd gymaint o bethau sy'n digwydd ar ymylon cymdeithas. Ar y cyrion, nid yn y mannau canolog pwysig yma digwyddiadau, ond mas yn yr anialwch. Ar y cyrion, mewn pentrefi. Heblaw am y croeshoeliad wrth gwrs, a popeth arall yn digwydd yng nghefn gwlad yn ystod gweinidogaeth Iesu. Oedd dwy ddinas fawr yn Galilea yn ei gyfnodau, ond mae Iesu yn osgoi'r ddwy ddinas, does dim sôn amdano fe mynd iddyn nhw, Tiberias a Sepphoris, a dyw'r dinasoedd hynny ddim hyd yn oed yn cael ei henwi yn y Testament Newydd. Na, yn y mannau, o ddim yn bwysig yng ngolwg y bobl yn gyffredinol ac yn arbennig y rhai mewn awdurdod yr oedd y pethau yma'n digwydd. Ac mae hynny'n wir am y Beibl i gyd, o'r dechrau yn deg, o ddechrau hanes y genedl. Abraham. Mae Abraham, neu Abram oedd y pryd hynny, yn symud gyda'i deulu o Ur y Caldeaid. Nawr, yn y cyfnod hwnnw, mi roedd Ur y Caldeaid yn ddinas hynod bwysig. Ac mae e'n madel ar ddinas honno gyda'i dad ac yn mynd i Haran yn y gogledd Mesopotamia. Ac oedd honno'n ddinas bwysig yn ogystal. Ond yna mae Abram yn penderfynu mynd gyda'i deulu fe i Canan. Nawr oedd Canan ddim yn cael ei ystyried yn le pwysig. A gweud y gwir, mi roedd e'n cael ei ystyried fel lle dibwys. Ac oedd pobl yn edrych lawr i trwynau ac yn dirmygu pobl oedd yn byw yng ngwlad Canan, mas yng nghefn gwlad. Ond fyny ath Abram, a fyny daeth i berthynas a Duw yn berthynas agos iawn. A fyny oedd y penderfyniadau a wnaeth yn oesol i dylanwad ar y cyrion. Ac yna fe ath yr Hebreaid i'r Aifft. Ac yn y fan honno, gallai Moses wedi cymryd drosodd yr Aifft, o bosib. Mae'n siwr. Oedd e'n perthyn i'r teulu brenhinol. O ran mabwysiad, wrth gwrs. Mi roedd e'n rhannu'r un enw ac brenhinoedd yr Aifft, y Pharodd. Moses. Thwt Moses. Oedd enw un brenin. Ramses. Oedd enw brenin arall. Moses. Yr enw teuluol, y Pharo. Ond na, nid yn y fan honno y dath ei berthynas â Duw. Fe dath ei berthynas â Duw
mas yn yr anialwch, y Midian, ar y cyrion. Ac ar ôl iddo fe lwyddo i ennill rhyddid i'w bobl o'r Aifft, mynd â nhw mas i'r anialwch, o'n nhw ar y cyrion eto. Cyn iddyn nhw fynd mewn i wlad Canan. Eto, yn fan oedd ddim yn cael ei ystyried yn bwysig iawn. Daleithiau oedd yn y wlad y pryd hynny oedd yn mynd o dan awdurdod y gwahanol ymerodraethau. Yr Aifft, Assyria, Babylon. Ie, lle dibwys yng ngolwg y pwerus. Dibwys yng ngolwg y cyfoethog. Dyna ddigwyddodd. Ac yna wedi cyfnod y geithglyd, fi ath pobl nôl i Jerusalem, nôl i Judea, o'r geithglyd. Ac yn y fan honno, mi roedd y pethau mawr yn digwydd. Yng nghyfnod Iesu, oedd Galilea yn cael ei ystyried fel lle gwbl ddibwys. Oedd pobl Jerusalem yn edrych at Galilea fel lle israddol, a'r bobl yn bobl israddol. Pa les all ddod o Nazareth yw'r ebychiad sy'n cael ei ddyfynnu yn y Beibl. Gwrandwch ar beth mae Marc yn gweud wrth i fod e'n agor y stori am Iesu. Yn y dyddiau hynny, daeth Iesu o Nazareth, Galilea, a bedyddiwyd ef yn afon Iorddonen gan Ioan. Ac yna wrth iddo godi allan o'r dŵr, gwelodd y nefoedd yn rhwygo'n agored a'r ysbryd fel colomen yn disgyd arno. A daeth llais o'r nefoedd, ti yw fy mab, yr anwylid, yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. Ac yna gyrrodd yr ysbryd ef ymaith i'r anialwch. A bu yn yr anialwch am 20 diwrnod yn cael ei demtio gan Satan. Yr oedd yng nghanol yr anifeiliaid gwylltion a'r angylion oedd yn gweini arno. Wedi i Ioan gael ei garcharu, daeth Iesu i Galilea, gan gyhoeddi efengyl Duw a dweud, a mae'r amser wedi gyflawni ac mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifyrhewch a chredwch yr efengyl. Sylwch ar y mannau hynny mae Luc yn cyfeirio atyn nhw. Galilea, talaeth oedd yn cael ei hystyried hyd yn oed gan yr Iddewon, fel un israddol. Oedd pobl yn Jerusalem yn edrych lawr i trwynau ar Galilea. Wrth gwrs, mi roedd Palestina i gyd yn cael ei ystyried yn israddol gan y Groegiad a'r Rhufeiniad, ond nhw'n edrych lawr i trwynau arnyn nhw. Yr israddol ymhlith yr israddol. Ar y cyrion, ar gyrion yr ymerodraeth, a'r gyrion gwareiddiad. Fyny, ganed Iesu. Fyny, maged Iesu. Fyny, nath Iesu fynd ati iddi i ddysgu pobl, a rhoi arweiniad a cysur a chefnogaeth i bobl. I bobl y cyrion. Nawr, mae'r stori mynd mlaen ac yn gweud bod Iesu wedi mynd lawr i Judea i gael ei fedyddio gan Ioan yn yr Iorddonen. Ioan fedyddiwr, un o bobl y cyrion, un o bobl yr ymylon, un oedd yn gwbl wahanol i bawb arall, un oedd yn od yng ngolwg pobl yn gyffredinol. Pobl y cyrion, ato fe ath Iesu, i gael ei fedyddio. Ac yna i ble mae e'n mynd wedyn ni?
Mae'n mynd o'r Iorddonen i'r anialwch. Ac yn yr anialwch mae'n cael amser i fyfyrio ac i ystyried i rôl a beth y dylai fe wneud. Ac mae'n cael ei demtio i ddefnyddio ei ddoniau mewn ffyrdd arbennig. A diafol yn dangos iddo fe'r gogoniant y gallai fe gael os bydde fe yn mabwysiadu ffordd y diafol. Y gogoniant bydol. Ond mae Iesu'n troi cefn ar y cyfan. Ac yn mynd nôl i ble? I Galilea. Mynd nôl i'r ymylon. Mynd nôl i'r cyrion. Nawr, mae hyn yn bwysig, yn hyb i beth bynnag. Mae hyn yn bwysig achos bod e'n dweud yn bendant wrtho ni, bobl Cymru sydd yn byw ar yr ymylon hefyd. I ni'n byw ar ymylon y wladwriaeth Brydeinig. I ni'n byw ar ymylon cyrion Ewrop. Ac mae pobl ar hyd yr oesoedd trwy'n hanes ni wedi bod yn edrych lawr ar y Cymru, yn dirmygu'r Cymru, ac yn ystyried y Cymru yn bobl israddol. Pobl y cyrion i ni. Ac mae'n bwysig gweld bod Iesu'n rhoi pwys mawr ar bobl y cyrion. Yn rhoi arweiniad i bobl y cyrion i wneud cyfraniad. I wneud rhywbeth mawr a'i bywydau. Mae Iesu yn gwneud hynny i ni hefyd. Wrth edrych nôl dros hanes y ffydd yma yng Nghymru, mae'n wastad yn ysynu i cynlleied o ddiddordeb sydd gan ynghyd Gymru i'r twf a'r eglwys yn y cyfnodau cynnar. Cyfnod y saint. Cyfnod yr hyn sy'n cael ei adnabod fel yr eglwys Geltaidd, dyw pobl sydd yn y byd Saesnig ddim yn lico'r ymadrodd hwnnw o gwbl. Yr eglwys Geltaidd, eglwys y cyrion oedd yr eglwys Geltaidd. A'r gyrion yr ymerodraeth Rufeinig. A'r gyrion Ynys Prydain. Dyna phwysigrwydd astudio'r eglwys honno yn hyb i yw i ddeall siwd oedd y ffydd Gristnogol, beth oedd y gwerthoedd oedd yn cael ei amlygu, beth oedd yn bwysig yng ngolwg y Cristnogion oedd yn perthyn i eglwys ar y cyrion. Dyw e ddim cyddigwyddiad o gwbl. Mae ar gyrion y wladwriaeth Brydeinig er enghraifft, wnaeth anghydffurfiaeth flodeuo. Oedd anghydffurwyr yn Llundain a'r dinasoedd eraill, ond yn enwedig yma yng Nghymru, ar y cyrion, y datblygodd ac y tyfodd ac y dylanwadodd yr anghydffurwyr. Pobl oedd yn cael ei dirmygu, pobl oedd yn cael ei ystyried yn israddol, oedd rhan fwyaf o'r anghydffurwyr yn y canrifoedd cynharaf. Yn anffodus, daeth anghydffurfiaeth yma yng Nghymru i ystyried ei hunan wedi ennill y frwydr a dod yr un mor geidwadol, yr un mor di-radical a bobl eraill mewn cyfnod diweddarach yn oes Victoria ac ymlaen. Na, amser yn bod ni'n bobl y cyrion i ni'n cyfrannu orau. A dyna sy'n angen i ni sylweddoli nawr. Yn y diwylliant sydd ohoni. I ni'n cael yn pwysio fwy i'r cyrion yn y diwylliant hwn.
A angen I ni sylweddoli dyma'n cyfle ni. Dyma'n cyfle ni I ddatblygu syniadau, datblygu meddylfryd, datblygu diwinyddiaeth sydd yn herio y grym canolog. Achos y bod nhw yn edrych lawr arno ni, mae'r pobl sy'n cael ei adnabod fel yr opinion formers yn cymdeithas ni yn edrych lawr arno ni. Nawr yw'r amser I ni I ddweud, mae gyda ni gyfraniad pwysig I wneud. Mae gyda ni gyfraniad sydd yn herio yr hyn y mae'r gymdeithas yn gyffredinol yn ei dderbyn. Ni bobl yr ymylon. Ni y bobl sydd ar y cyrion. Dyna thema bwysig trwy'r ysgrythurau. Gadewch I ni ymfalchio yn y thema. Ac nid teimlo'n flin y bod pobl yn ystyried ni fel pobl yr ymylon, ond ymfalchio ynddo ac wneud cyfraniad creadigol o'n safle yn y gymdeithas ac yn y byd. Ie, un o bobl yr ymylon oedd gwareidwr y byd. Yw gwareidwr y byd. Ac ynddo fe I ni'n rhoi'n hamddiriedeth a'n ffydd. O Dduw helpa ni, wrth yn bod ni yn gweld ein hunain fel pobl yr ymylon, pa gadael ni gywilyddio am hynny, ond yn hytrach I ystyried yn gyfle. Paid a gadael I ni I drial dadle a gweud ein bod ni moyn bod yn y canol, ni moyn bod yn rymus, unwaith yn rhagor. Na, gad ni dderbyn y sefyllfa. A gad ni sylweddoli mae ein grym ni yw ein gwendid ni. Mae ein cyfraniad ni yw fel pobl sydd yn cael ei ystyried fel rhai llai pwysig, neu hyd yn oed dibwys, gan ein diwylliant ni. Helpa ni o Dduw I sylweddoli bod y newidiadau mawr llesol wedi digwydd o'r safle hynny. A gad I ni I obeithio yn hynny. A dod yn baratach I weithredu dros y deyrnas di. A gofynnwn hyn yn enw Iesu ein harglwydd. Amen.